อะไรที่สูงสุดนะครับเพราะใช้ขาตลอดเวลาครับค่อนข้างจะเยอะใช้ขาเยอะ Swimmers don't do as well as the runners. They don't use the legs that much. And there is some kicking involved, but when it comes to events over 200 or 200 or more, it's pretty much upper body stuff, which is relative to low muscle mass, unless you look like someone like Michael Phelps. รันเนอร์นะครับก็ตัวนักวิ่งก็จะน้อยลงมาหน่อยอาจจะทำไม่ได้ใช้เยอะขนาดนี้วันนี้ที่เขาพูดถึงนะครับ94ที่เป็นเรคคอร์ด PO2 94แล้วก็ผู้หญิง77 How do they test those number coming out like 94 They tested Olympics athletes. That was the freak from Norway. He's the guy with genetic mutations in his mitochondria. I don't know about the 77. I don't know who that was. They're both cross-country skiers. But they're testing during the Olympics, or how do you know the record on this? It's just the highest ever recorded from metabolic testing. Like they put them on a treadmill and maybe they publish top gases. They publish the paper, something like that. I haven't seen. I don't know. I mean, you just see that in textbooks all the time. Like in drains, we know it's 88, but there's no published. It was just leaked to the press. Magic number. We go to Mexico. Why in units where it does have a high human weightlifting? Why doesn't she have a high VO2 max? If you listen to what I write about muscle mass being the determinant, you would think that they would have a high VO2, right? Oh, because weightlifter and women? Oh, I don't know. I don't know why they didn't show it. I mean, these are just selected activities, right? Women don't lift weights. Yeah, they do. Yeah, they do. These sedentary people here happen to be pretty young. Yeah, see, weightlifting doesn't demand anything from the aerobic system. So measuring or reporting a weightlifter's max VO2 was kind of meaningless. And so these numbers, I don't know where they got them, but they seem kind of high to me, actually. To get an idea of what is normal, you might have to know that, right? อันนี้ไม่รู้อยู่ในสิ่งว่ามีป่ะ You know how many mLs per kg per minute in a metabolic equivalent is? You know what a med is? It's kind of an acronym for metabolic equivalent. And a metabolic equivalent is the amount of oxygen someone consumes at rest. And it's roughly equivalent to 3.5 mLs per kg per minute. อันนี้ก็มาถึงเม็ดแล้วครับ ml per kilo milliliter. Now we all vary slightly around this, but this is the value we use when estimating VO2
from with this method. If I increase my work rate, if I double it, the 7 mLs, my MET level will be 2 METs. อันนี้ก็เป็น metabolic equivalent นะครับก็มาเทียบเฉยๆนะครับถ้าในระยะพักก็ 3.5 ถ้าเกิดเป็น 2 เท่าอย่างเงี้ย2 เม็ดก็คือ 7.5 ไม่7 A typical MET level for a 40-year-old man is 10 METs. Or 35 mLs per kg per minute. ก็ถ้าอาจจะเพิ่มขึ้นนะครับก็ require มากขึ้น A 40-year-old woman is 90 MET or 9 METs. It's 36 and a half. ผู้หญิงก็ประมาณ9 That's going to go down with age. The typical person loses about 1% a year. ก็จะสูญเสียประมาณ 1% ต่อปีครับ So if I look at these sedentary values, they're at rest. Okay, sedentary, no training. Here's a woman at 40. Okay, the man's at 44. เยอะนะบ้านเราไม่ถึง We say the sedentary is 40 but in Thailand sedentary maybe less than วัดแล้ว This is for USA sedentary. So when I looked at these numbers, you know, a woman with a max VO2 of 40 who's untrained, she's got to be a lot younger than 40 years of age. Right? And these are just kind of points to start from when you're trying to analyze well, what's good, what's bad. Think about a 40-year-old man, 10 METs. ก็ถ้าไปดูตัวเลขครับก็อันนี้40อายุ40น่าจะแบบยังฟิตอยู่เทียบกัน There used to be a time in the United States where we said that the average a high school student was 50 mLs per kg per minute. Again, that's in my head. You know, a young kid, a young person, they still have all the energy from growth. They should be around 50, okay, if they're active at all. ก็ถ้าเป็นเด็กๆครับเขาบอกว่าน่าจะประมาณ50เพราะว่าเด็กยังมีแอคทีฟมีเล่นอยู่ตลอดเวลาประมาณนี้ Unfortunately, in the United States, it's not so anymore. When a typical high school student is more like a 40-year-old man now. แต่ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วครับ ชีวิตเทคโนโลยีดีขึ้น เด็กไม่ได้ออกกำลังกาย Now these values are all in ไม่รู้เหมือนกันนะ are all in mLs per kg per minute. So body weight is very important as to measure here. You decrease your body weight, your max VO2 goes up. You increase body weight, it goes down. อันนี้จะมีถ้าเราดูเนี่ยมันจะมีตัวของ body weight เกี่ยวข้องนะครับถ้าน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นตัวหางไม่เยอะขึ้นก็จะลดลงนะครับถ้าน้ำหนักตัวลดลงก็โอเค ที่มันเป็นบลูอะไรแต่มันติดถนนใหญ่ใช่ไหม There's one way to estimate your max heart rate. And as I just said, your max heart rate or max VO2 goes down as you age. Maybe 1% a year. If you're really active, it might be as low as 0.5% a year. เขาบอกว่า VO2 มันก็ดีคลายลดลงนะครับ1%ต่อปีตามอายุนะครับแล้วถ้าเกิดเราแอคทีฟก็อาจจะไม่หรอกแต่ในส่วนนี้ But you can't use age predicted max heart rate for anything but wallpaper. ก็อาจจะไม่ได้ใช้อายุในการ predict heart rate ได้ทั้งหมดทีเดียว If you're going to use heart rate as a way to prescribe training zones, you have to have an actual max heart rate. ถ้าจะใช้ตัว heart rate ในการ predict จริงๆต้องมี actual maximum heart rate จริงๆ So
So when a cardiologist is going to stop a test at 70% of age predicted max heart rate, there's a couple problems with that. First, it's not hard enough to really tell how the heart is functioning at max. And second, you can't predict how high your heart rate's going to be from an equation, your 220 minus age, for example. And the standard deviation on that equation is over 12 points. เขาบอกว่าถ้าจริงๆแล้ว actual maximum heart rate ควรต้องไปทดสอบงั้นถ้าไปอย่างที่เขาเล่าcardiologist เขา stop ที่ 70% นะฮะมันก็ไม่ใช่ max ครับเพราะคุณไม่สามารถให้ขึ้นไปจนมันเลเวลได้เพราะมันหยุดก่อน I'm a good example of that. When I was young, 28, when I was a mature athlete, my max heart rate was about 170. That's all I ever saw, the highest I ever saw. And at this point, I'm old am I now? I'm 35. So 7 years later, no, I'm not 35. But now I'm much older than that, and my max heart rate is 164. So in about a 40-year time span, my heart rate went down from 170 to 164, only dropped 6 beats. That's true. Yeah, that's true. So when I was 28, if I used 220 minus my age, I would have guessed that my age was something like, 50. Okay. ก็ที่เราใช้ลบนะครับ220ลบอายุนะครับเขาก็บอกว่าจริงๆควรต้องทดสอบเพราะว่าตัว220ลบอายุเมื่อกี้เขาบอกว่า standard deviation มันกว้าง12มีแต่เรายังใช้อยู่เนาะเราก็ไม่รู้ So I've lost 6 beats, so now I'm 56. ถ้าคำนวณจากอายุที่กลับไปแสดงว่าตอนนี้เขาอายุแค่56เพราะว่าเขาดูจากเขา loss 6ปีต่อนาทีครับจากที่เขาเคยคำนวณตอนเด็กๆอัน you test max heart rate actual max heart rate right but on the treadmill great exercise Yep. อันนี้ก็ที่เขาเทสเขาได้แค่เท่าไหร่170 when you were young right 170 Yeah, it's a lot lower now. I was exercising the other day and my heart rate, I was running along, I was just warming up. And I had a heart rate monitor on. I don't know why. I use the heart rate monitor not for my heart rate, but to measure running statistics. And I looked at the watch and it said my heart rate was 168. 168. I've never seen over 164, and in my life, 170 was max. So the first thing I did, the monitor must be wrong, right? Okay, so I continued running, and as I increased my speed, my heart rate continues to climb, and it goes to 175. I went, this isn't right. What's wrong with this? And after a time, it would go up. It got up to like 180, and I said, okay, stop. Let's see what happens. So I stopped, let the heart rate drop down a little bit. It went back down to 160. Here I'm standing at rest at 160, which should be about close to my maximum. Okay, I'll try it again. See if something's wrong. So I tried it again. I go as hard as I can this time, and I got up over 195. I'm going, this isn't right. So I check my pulse, and I'm feeling my pulse, and I'm going, okay, well, I'm in, and I have an arrhythmia, okay, called supraventricular tachycardia. So instead of beating at my normal rate, my sinus node, particularly, was beating at extremely high rates, 195 at max. Now I felt just fine, okay? So I kept doing this stress test. I'd speed up and I slow down, looking at my heart rate, and go 195, that's crazy. I can't do that. Something's going on in there. So I stopped the run and at rest, I got down to 130 after I recovered. And typically my resting heart rate is after exercise is going to be maybe 70, maybe high 60s, but it's still 120. So I went to see my doctor. I said, I had some
I had some SPT when I was out running. My heart rate was 195. He goes, "Oh, are you sure?" And I know this fella. We're good friends. "Are you sure?" I said, "Yeah, I did. I ran. I speeded up, and there's a linear relationship between heart rate and workload. But unfortunately, it went from 160 to 195. That was the linear relationship." He said, "Well, sure enough, I'm sure you were. But how do you feel?" I said, "If I didn't have my heart rate monitor on, I'd have had no idea that it was so high. I felt completely normal." He said, "Well, just let it go for a while. Take an aspirin and see me in the morning." No, he didn't say that. But luckily enough, I mean, I knew what my heart rate, how my heart rate responded to work. I knew that was abnormal. Felt the pulse, felt an atrial beat going on there. And luckily, fortunately enough, I haven't had it since. He said, "Don't worry about it. It's quite normal. People have arrhythmias every once in a while. And you can live your whole life in SPT. It doesn't really matter anyway." โอเคครับยาวมากเลย เขาก็เล่าประสบการณ์เขาว่าพี่เขาทำทดสอบวิ่งครับแล้วก็วิ่งแล้วฮาร์ทเรทขึ้นแล้วก็หยุดมันก็ไม่ลงนะครับลงมาหน่อยแล้วก็ขึ้นปกติเขาประมาณ70 ครั้งต่อนาทีฮาร์ทเรทของเขาแล้วก็เขาก็เลยทดสอบดูแล้วก็ลองจับเขาปรากฏว่าแล้วก็ยังมันเยอะอยู่ก็เลยไปหาหมอนะครับหมอก็บอกว่าเอาแอสไพรินไปกินไป อันนี้ก็บอกว่าจริงๆแล้วเกิดอะริทึมิกได้ในความที่หัวใจเต้นมีจังหวะผิดปกติได้เขาบอกว่าเขาโชคดีที่เขามีฮาร์ทเรทมอนิเตอร์ดูทำให้รู้ว่าขึ้นซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกว่ามันจะขึ้นถึง max heart rate ซึ่งเกิน max heart rate ของเขาไม่ใช่ขึ้นถึง max อย่างเดียวแต่เวลามันลงมันไม่ลงจนสูงเนี่ยขนาดปล่อยไปแล้วก็ยังมาประมาณ130ทั้งที่ racing ของเขาประมาณ70นั่นก็สุดท้ายก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นบอกว่าโชคดีเขาก็สังเกตตัวเองก็มี heart rate monitor ถ้าเกิดพวกเราไปวิ่งแล้วเกิดมันขึ้นครับก็ลองดูมาดูมันลงไหมถ้ามันลอยอยู่ข้างบนครับเริ่มมีอะไรผิดปกติครับ Okay. We've talked about before. The last measure is not commonly associated with performance, but exercise economy is what you can do with the energy that you have. ก็ในเซสโชก็เราก็คุยกันไปแล้วนะครับงั้นอีกคำหนึ่งที่อาจจะไม่ค่อยได้เจอบ่อยคือ exercise economy นะครับก็ดูเรื่องของ energy cost ครับในแต่ละแห่งว่าเราสามารถใช้ได้มากน้อยขนาดไหนในช่วงเวลาความเร็วนะครับในการที่ exercise. The better your form, the better your technique, the less energy required to move you with that technique. ถ้าเรามีฟอร์มที่ถูกต้องสมมติปั่นจักรยานเนี่ยก็ใช้เทคนิคที่ถูกต้องเนี่ยก็จะรีควายพลังงานที่น้อยนะครับก็เลยจะมีอีโคโนมีมากขึ้น As we get tired, our economy tends to go down. แล้วถ้าเกิดเราเหนื่อยเทคนิคต่างๆที่ถูกก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปครับก็เลยจะกลายเป็นว่าตัวอีโคโนมีนะครับก็อาจจะไม่ก็จะน้อยลง I was watching a triathlon the other day, a couple of days ago, and at the end of the triathlon, it was a women's triathlon, and you could see their form. They were really, really struggling. The fastest were maintaining their form, so they're able to keep a very high economy. But some of them who were very fatigued, their form started to lag a little bit. The economy went down. They're tired, their form goes out the window, so it doubly compounds the stress that they're going to be under. ก็อาจารย์เขาก็นั่งดูไตรแอธลอนนะครับก็จะเห็นตอนปลายๆนะครับก็เริ่มล้าก็ลักษณะการวิ่งฟอร์มการวิ่งก็จะเปลี่ยนแปลงไปครับตัวอีโคโนมีก็จะลดลงก็แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีความเสี่ยงต่อการสเตรสมากขึ้น Another term for lactate threshold is onset of blood lactate, or OBLA, O-B-L-A. ก็แล้วแต่ที่โชว์จะมีคำนึงก็คือ OBLO นะครับออนสัมบัติหนึ่ง You can describe your aerobic ability by OBLA WLA อัปลา บอกพี่ OBLO BLA
You can describe your aerobic abilities by pace that you can keep at obla. โอปลาโอปลาครับก็เราสามารถดูเรื่องของแอโรบิกจากตัวนี้ได้ครับตัวทดสอบตัวนี้ You design an aerobic endurance program for an athlete is the same as you would for grandmother. ก็เวลาโปรแกรมดีไซน์ก็จะคล้ายๆกับที่เราได้พูดมาก่อนหน้านี้ครับ You have to include these 5 variables. 4 of them are the FITT acronym: frequency, intensity, time, and duration. ครับก็จะเหมือนที่เราดีไซน์เรื่องของ strength นะครับคล้ายๆกันก็เบสออน FITT principle And the 5th one, probably one of the most important ones, is exercise progression. How do you increase loads when the body adapts to them? แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็เป็น exercise progression นะครับเราจะเพิ่มโหลดอย่างไรนะครับอะไรคือโหลดที่ต้องการเพิ่มไปนะครับ Intensity is a power measure. You're trying to improve power with intensity. Duration, you're trying to improve capacity of the energy systems. And frequency, you're trying to improve the ability to recover from exercise. ก็ intensity นะครับก็จะดูเรื่องของ power นะครับ training ก็พูดถึงระยะทางระยะเวลาครับส่วน frequency ก็ดูเรื่องของความถี่การฝึก recovery Generally, the type of exercise you use to train your cardiovascular system, again, it's backward in my mind. The exercise activities have to be aerobic in nature. Okay, they have to require the aerobic system. They're cyclical, like running cycles, or bicycling, or swimming, or cross-country skiing. You do the same thing over and over and over again. And they usually include large body parts. exercise ก็ต้องเกี่ยวข้องกับการใช้แอโรบิก exercise เช่นวิ่งนะครับจักรยานนะครับซึ่งโดยมากก็จะเกี่ยวข้องกับ large body part ก็ใช้ส่วนต่างทั้งหมดของร่างกาย Type of exercise. It's got to follow those 3 guidelines I just mentioned. It even has them up there: swimming, cycling, and running. นี่ก็ประเภทของการออกกำลังกายครับประเภทของ exercise ครับเมื่อกี้ที่เขาพูดไปแล้วก็ต้องเกี่ยวข้องกับจักรยานวิ่งว่ายน้ำอะไรประมาณนี้ครับเป็น aerobic. If you're using aerobic exercise to improve performance, the closer or the more specific it is to your sport, the more effective it's going to be. แล้วก็เวลาเล่นพูก็ให้ดูเรื่องของกีฬาเป็นหลักครับว่ากีฬาของเราเป็นยังไงครับ close ใกล้กับกีฬาเราก็จะเป็นสิ่งที่ดี I had a patient one time who asked me if he could use a speed bag. You know what a speed bag is? Boxers will hit this bag, you know, make all kinds of noise. And when I thought about a speed bag, I said, well, there's a very small muscle mass there. Okay, it is cyclical. I hadn't done any speed bag, so I didn't know how aerobic it was. But I said, well, yeah, you can use it if you get your heart rate up to the target zone. He didn't report back to me as to how effective that was. I can only imagine doing a speed bag for 20 minutes to get a training effect. เราถึงเรื่องของคนไข้คนหนึ่งใช้สปีดแบ็กเหมือนตัวมวยครับที่เขาชกครับแล้วเขาบอกว่าใช้ได้ไหมในเรื่องของแอโรบิกเขาบอกว่าก็ลองดูว่าฮาร์ทเรทมันขึ้นไหมถึงทาร์เก็ตโซนที่ต้องการหรือเปล่านะครับแต่คนไข้ก็ไม่ได้กลับมารายงานเขาว่าเป็นว่า ใช้กล้ามเนื้อน้อย น้อยมากมันไม่ได้เป็น large body part แต่เขาบอกว่าไปลองได้เป็นทดลองดู A heart patient once who was going to go on vacation. She couldn't continue with exercising with me in the hospital, so she wanted to go on vacation and asked me, well, what could she do? What kind of aerobic exercise could she do to maintain the fitness of
her heart. And she used walking as a mode. You couldn't run. I mean, she was an elderly lady who couldn't run. And when she's on a treadmill, we made it more difficult by increasing the grade. But it's very difficult in the real world to find a consistent grade to walk up. ก็อีกเคสหนึ่งนะครับเป็นคนไข้อยู่ที่นี่ครับก็จะทำยังไงให้รักษาเพิ่มตัวฝึกแอโรบิกนะครับก็เลยบอกว่าถ้าเป็นเทรดมิลก็สามารถเพิ่มเรื่องของความชันได้แต่พอถ้าไปข้างนอกเนี่ยมันจะหาไม่ได้นะครับในเรื่อง She told me she was going to the beach. I said, okay, here's what you do. You go into the water and you're going to be walking in the water. Okay? And just go out far enough where the resistance of the water when you're walking is going to make it more challenging for you. So she would adjust how far she went out in the water or how high up the water came to her knees and use that to increase the resistance to get the cardiovascular responses she was after. ก็คนไข้นี้ก็ได้แต่เดินได้อย่างเดียวเขาวิ่งไม่ได้ครับเขาเลยบอกว่าเขาไปที่บีชไปชายหาดเนี่ยนี่ทำไงก็เขาแนะนำว่าให้ไปลงน้ำนะครับแล้วก็ใช้น้ำเป็นแรงต้านว่าลงประมาณครึ่งแข้งก็เดินไปนะครับ Once again, you're training muscle. The heart's a slave of the muscle. You're training muscle, so try to make your type of exercise as close as you can to your sport, to your real life activities. ก็พยายามใช้กล้ามเนื้อให้เหมือนกับเวลาที่เราเล่นกีฬากับประเภทกีฬานั้นๆไปเต็มที่ในเคสเมื่อกี้ทำไมไม่ว่าน้ำก็ไม่รู้เคสเมื่อกี้ก็ให้ไปเดินทำไมไม่ไปว่ายน้ำ We talk about the ladies when you said walking at the level of the water she swim on the beach. No swimming, no walking. I thought of her. I worked with her like 30 years ago, but I thought of her when I was in the water out here, how shallow it was, and how many variations you could actually make it. You could find whatever resistance you wanted, and it's a very flat bottom. So I'm thinking this would be a perfect beach for Mary, but ก็ใช้หาดมันจะลาดลงก็เลยมี resistance มากขึ้นก็คือ สามารถหา resistance ที่เหมาะสม เป็น variation ก็แบบปรับได้ตามนั้นนะครับแต่ของพวกเราก็คิดว่าทำไมไม่ไปว่ายน้ำแต่สองคนนี้ตอบว่าเขาอาจจะว่ายน้ำไม่เป็นมีคำตอบให้ด้วย as a way to classify exercises based upon how intense they are. ก็แบ่งเป็น levels นะครับขึ้นกับความหนักนะครับความหนัก Once again, if you're running, it doesn't necessarily mean it's vigorous intensity, and it depends on the quality of the athlete. Rowing the same way. Now, fast dancing has a speed element involved there, so you can, if you're dancing slowly versus dancing, what kind of dance is fast dance? I don't know dancing. What do you think, Prof? What's a good fast dance that has a high aerobic requirement? เขาก็พูดถึงเรื่องของความเร็วความ quality ของ exercise คุณภาพว่าอย่างเช่นเต้นรำเนี่ยเขาก็ถามว่า fast dance คืออะไรครับแซมบ้าหรือซุมบ้าไม่ถ้าแดนซิ่งแบบซุมบ้ามันเป็นแอโรบิกแดนซ์แต่ถ้าแซมบ้านี่คือแดนซ์แบบที่เขาคอมเพติชันแซมบ้า You said Zumba? แซมบ้า rhythmic dance quick quick step step How long do you typically do that? Your dancing routines? นานขนาดไหนถ้าลอง มาดูสิ ท่าหนึ่งควิกสเต็ปเวลาแข่งประมาณ2 นาที 2 minutes ไม่แอโรบิก ไม่แอโร แต่ บิ เว ก ลาซ้อมก็หลัง แบบ
practice เท่าไหร่2 ชั่วโมง อาทิตย์ประมาณชั่วโมงครึ่ง 1 hour and a half for practice but competition competition maybe 2 minutes 2 minutes เวลาแข่งมันมี5 จังหวะ5 จังหวะก็คือ2 ถึง 10 นาทีแล้ อ๋ ว อ มันแข่ง they got like 5 I think can you show it ไป ได้ไหมเป็นคู่เลย I said they have like 5 different styles like different แล้วก็มันเป็นรอบอย่างเงี้ยครับแบบเซมิอะไรเงี้ยมันมีหลายรอบ นะครับ they set on different rounds ผมเล่นเป็นตอนที่เมาแล้วก็งานวัดอะไรเงี้ย quick step dance you want to see it No, I know. she can dance drunk step Yeah, we have a Dancing with the Stars in the United States, so we know all about all the dances. But those dancers have a pretty high VO2, right? วิวทูเยอะนะฮะ dance Pretty aerobically fit. พี่นิโคลแดนแบบไหนเพราะว่าเราอาจจะเซิร์ฟ Now, one of the other variables is the duration. Okay, and typically, when we talk about the duration required to create that cardiovascular training effect, we usually talk about a threshold of 20 minutes. And if you don't go at least 20 minutes, you're probably not going to get a great response. เราพูดถึงระยะเวลาอย่างน้อยก็20 นาทีนะครับคือต่อเนื่องนะครับ But we recently found that it may not be the 20-minute duration, but the total time at an aerobic training effect. แล้วก็ปัจจุบันนี้อาจจะไม่ต้องใช้ถึงประมาณ20 นาทีก็ได้ So if you're doing a 2-minute dance, you might be in aerobic deficit for a minute. Then the last minute, you're at peak VO2. หรือว่าถ้าเราดู minute dance นะครับ2 นาทีแล้ว last minute ก็จะถึงขั้น peak VO2 And over an hour and a half training, if you did 10 of these 2-minute dances, you would have spent 20 minutes at a sufficient training effect. แล้วถ้าฝึกเป็นชั่วโมงครึ่งเนี่ยก็อย่างน้อยก็แต่ละเซสชั่นก็อาจจะเกิน20 นาทีก็ได้ผลงานฝึกเหมือนกัน Now this bottom stop and go activities, we usually don't consider those to be good for aerobic conditioning. The only people that get benefit from stop and go activities are highly skilled athletes. อันสุดท้ายจะเป็น stop and go นะครับสปอร์ตที่พวกบาสเกตบอลเนี่ยเขาบอกว่าคนที่ benefit ก็จะเป็นนักกีฬานะครับที่ค่อนข้างไฮ Aerobic activities are typically continuous in nature. If I'm playing tennis, if you're watching the French Open, I mean it's a continuous match. I mean they're hitting the ball 20 times, 20 strokes a point. So they're going to get a pretty good training effect aerobically from their competing. But if you watch me play, me and Ek play, I hit it, it goes over the fence, he walks over and gets the ball, comes back, hits it, I miss it, I walk back to the fence, pick up the ball, drop it, hit it, goes over the fence, and goes and walks and gets the ball. We spend a lot of time walking, chasing the ball, very little time actually moving enough that's going to cause a cardiovascular training effect. อันนี้ผมเหตุผลที่ทำไมนักกีฬาถึงจะได้ถ้าเป็นพวกbeginner จะมัวเสียเวลาเก็บบอลก็ส่วนมากก็ตีไปแล้วก็ไปเก็บลูกอยู่นั่นแหละก็เลยไม่เป็น cardiovascular fitness มัวแต่นั่งไล่เก็บลูกอยู่ The last one on there is interval training. And we're learning a lot about interval training and how it affects the cardiovascular system. And if you think intervals, I mean, it's basically just periods of rest with periods of work alternated. The idea is that you can get a lot more time at the training effect if you have rest periods in between. So if you work at aerobic intensities and you work your intervals long enough, you can get an aerobic training effect using pretty much anaerobic exercise.
อันนี้ก็ interval training พวกเราน่าจะรู้นะครับก็คอนเซ็ปต์ก็คือwork rest นะครับก็คือระยะเวลาพักกับระยะเวลาการ work out นะครับก็สลับกันก็เลยเป็น interval training ดังนั้นถ้า high and low intensity high interval with the low is with the low and high intensity still called the interval training without not rest but high intensity low intensity high intensity If you do, yeah. But if the low intensity is too high, then you're not really resting enough to allow you to come back and do your high intensity at those levels that are going to stimulate the training effect at the highest level. So typically, typically the best interval training is with rest, complete rest in between. Then the intervals that Izumi Tabata told us is good for our hearts. Well, it was 96, I think, he created the Tabata protocol with the 20 seconds of extremely high intensity exercise. And he used 170% of max VO2 using the cyclorgometer with a 10-second rest. Repeat that 8 times. And he said that those 8 minutes, they got the same increase in VO2 as endurance athletes going for 20 minutes or 60 minutes. Same VO2, but also increase in anaerobic capabilities. ก็ของมีตารางของทำแบบใช่ไหมครับก็สามารถทำสลับกัน rest ประมาณ10 วินะครับจะมีตารางนี้ทำ20 พักจะขึ้นระดับ VO2 max แล้วก็พัก rest 10 ธรรมดามันมีตารางอยู่ ถ้าเอาจริงๆมัน170 ฮาร์ดอันนี้เราดู heart rate เอาคุณที่ power of คุณ peak power ของ แต่ให้เด็กอยู่ที่ประมาณ105 นี่คือเหมือนว่าเวลาเราเทสมันจะเรียบร้อยแล้วมันจะได้95ก่อนท่านเป็นมันไม่ตรงเลย แต่เขาพูดถึง VO2 อ่ะ ถ้าวิวคือจะ95 105เพราะว่าเราทดสอบ ไม่ถึงใช่ไหมครับ ยังเด็กอยู่ครับเขาก็ ออก CP เยอะอะไรเนี่ย อะไรนะ เทียบเยอะอะไร That compared to his original at 178%. 4 ต้น 4 ปลายต้น He did a study a year later, and he looked at a different protocol, and he looked at 30 seconds, okay, versus the original 20 seconds, at 200% of max VO2, compared to 170 in his previous study, with a 2-minute rest compared to the 10-second. Sounds a lot harder if you ask me, right? But he found that it was less effective than the original Tabata protocol. So we're finding that we need a lot less work, total work, to get the same effects that we used to do by doing long, slow distance, doing lots of miles, if you're talking runner speak. And he also demonstrated with that same study that he saw an increase in EPOC, exercise post-oxygen consumption, for 12 hours after that very limited total work done. เราก็พูดถึงงานวิจัยที่ทำตอนหลังที่จะพักนานขึ้น2 นาทีนะครับในอันแรกมันจะพัก10 วิแต่ว่า total work จะไม่เหมือนกันปรากฏว่าแรกดีกว่านะครับแล้วก็อันหลังจะมีพอกนานมากขึ้นนะครับ So it sounds like if you did a Tabata protocol every 12 hours, you would just burn fat like a crazy person.
intensity. If you don't go hard, you're not going to get fitter. อันนี้ก็เป็นความหนักครับก็ต้องมีความหนักที่หนักที่เหมาะสมนะครับ I'm getting to see some things about walking. 3.5 mLs per. How fast is that? 6 kilometers. 6 kilometers per hour, 7 kilometers per hour. Relatively slow walking. I'm starting to see some research suggesting that is an effective way to increase aerobic abilities. It's like I've always told people, you can't walk. I mean, if you have any fitness at all, walking is just not hard enough. It's just not a big enough stimulus. But some people now are saying, well, maybe it is. บอกว่าสมัยก่อนก็ walking ก็คือเดินนะครับอาจจะไม่ได้เพิ่มแอโรบิกเท่าไหร่แต่ปัจจุบันมันมีงานวิจัยถ้าเดิน7กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่เขาพูดนะมันก็มีผลในการเลือกอาจจะคนไข้ก็ได้คนปกติแต่อาจจะไม่ใช่นักกีฬา I told you about the problem I had with my cardiologist who wouldn't exercise people to maximum. I said, I can't take 20% or 80% of max heart rate if I don't know the max heart rate. If you have the max heart rate and you do metabolic testing as well, you can determine lactate threshold. And from those, you can classify training effect into various training zones. And right now, people are doing as many as 7 different training zones. ก่อนที่เขาเล่าถึงเรื่องของเขามีปัญหานะครับ cardiologist ครับหมอหัวใจที่บอกว่าเทสไม่ถึงแม็กนะครับเขาบอกว่าถ้าเทสถึงแม็กก็จะรู้ค่าตัวแปรต่างๆที่ออกมาเช่นแม็กเทสโชซึ่งพอรู้ปุ๊บเราก็สามารถแบ่งเป็น training zone ได้นะครับซึ่งสามารถแบ่งได้3เป็น7 zone. Here you can see with this chart where the training zones lie. Number 1 is below the aerobic threshold, and number 2 is just above it. Number 3 just below the anaerobic threshold. Number 4 just above it. Number 5 even harder. 6, 7. I really don't know how you differentiate between 5, 6, and 7, for example. And if you improve your performance, if you get fitter, those values are going to change. So the heart rates become meaningless after a time. อันนี้ก็เป็นกราฟเมื่อกี้ที่เราเห็นแล้วตอนแรกบอกว่าตรงกลางเป็น training zone ขึ้นมาอันนี้ก็มีตัวเลขออกมาซึ่งเขาบอกว่าระหว่าง4 5 6 7เขาก็ไม่รู้ว่าเราจะแยกได้ยังไงนะครับเป็นตัว More complicated stuff. They got all kinds of different words and different designations, trying to be more descriptive of what we're actually seeing from a physiological perspective. But from a coach's training perspective, it just becomes more and more complicated. I was using the term aerobic threshold, and here we have 2 other terms for it. But this is talking about point of lactate threshold. And again, I mean, this makes sense. I mean, at low intensities, we have plenty of buffering capabilities. So the lactate that is produced is buffered immediately. And it comes to a point where we call the lactate threshold, in which the buffering ability of the body is exceeded by the lactate produced. And so we see a rapid rise in blood lactate concentration. ก็เหมือนที่เขาตอนแรกอธิบายไปแล้วครับก็จะมีส่วนที่เป็นแลคเตจตอนนี้เอ็กซ์ไซส์ครั้งแรกที่ช่วงของแลคเตจมันน้อยอยู่ใช่ไหมครับพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยตรงที่เรียกว่าแลคเตจเทรชโฮลด์พอจุดเนี้ยตัววัฟเฟิลมันเริ่มไม่นั่นแหละตัวแลคเตจก็จะเพิ่มมากขึ้นก็การมันเลยชัดขึ้น And the point that I've been calling anaerobic threshold is more accurately described as the point of onset of blood lactate or OBLA. มันก็เป็นจุดที่เขาพูดเรียกว่าเป็น aerobic threshold นะ
ริงๆก็ถ้าเจาะเลือดแล้ววัดก็จะเห็นชัดว่ามันอยู่ตรงไหน And this is a specific quantity of blood lactate, and it is at 4 millimoles is the lactate concentration in the blood. ถ้าเป็นแกนฝั่งก็จะเป็นconcentration ของ lactate นะ4 And depending upon the individual, นี่ถือว่าเป็น ถ้าเป็น4มิลลิโมลถ้าถึง4มิลลิโมลmillimoles per liter of blood, blood flow. But 4 millimeters of blood lactate is, each of us are going to react differently to that. Some of us might exceed anaerobic threshold with an OBLA of 5 milliliters, millimolars. Some people 3. So I think everyone kind of came to agreement. All the scientists came to agreement that how do we really talk about onset of blood lactate? How do we really describe that? They just came to a conclusion that let's just agree that we're going to describe OBLA as 4 millimoles for everyone. The physiological effect is going to vary according to individuals, but we'll use that just so we know what we're all talking about. ก็อย่างที่อาจารย์มาตีบอกก็คือเราจะยึดเลข4เป็นหลักนะครับเพราะแต่ละคนมีการตอบสนองที่แตกต่างกันตอนแรกเราบอกว่าจะไปเอาตัวไหนนะครับนี่ก็เลยเอาเลข4เป็นหลัก Here's the so-called 7 training zones. I think they make a little bit of sense. At least the first few do. And they have a correlation to what's going on with the metabolism in the body and the change from aerobic to more anaerobic type of exercise. ก็เป็นเทรนนิ่งโซน7 อันที่เขาเมื่อกี้เขาพูดถึงครับก็สามารถแบ่งตาม threshold ซึ่งจะมีกำหนดไว้อย่างเช่น1 กับ 2บอกว่าดูแต่ lactate threshold อัน1ต่ำมา1 lactate threshold. The first zone is just below lactate threshold. So this is a point where we have plenty of buffering capabilities, so we have no accumulation of lactate. โซนแรกก็ต่ำกว่า threshold lactate threshold นะครับก็จะเป็นช่วงที่ไม่มี accumulation ของ lactate. So at that point, you're going to be asking the most as you can from slow twitch fibers. ก็ในโซนนี้เขาบอกว่าจะเป็น slow twitch fiber ทำงานนะครับ The zone 2 is just above the lactate threshold. That's the point we're going to call upon the type 2As to contribute to try to convert them into more slow twitch in their qualities. So zone 2 is when we start improving their aerobic metabolism. ในโซน2ครับก็จะเป็นที่1แบบlactate threshold อันนี้ก็จะเป็น type 2A ที่เขาบอกว่าเราจะพยายาม convert ให้กลับมาเป็น aerobic เป็น type 1 Now zone 3 is where you go if you're competing. I mean, if you're trying to win a 5-kilometer race, you're going to push your pace up to right below lactate threshold. You're going to ask the body to give you as much energy as possible, but not above lactate threshold because there you're going to start accumulating it. And when you start accumulating lactate, you fatigue very rapidly, and you really compromise your performance. โซน3นะครับโซน3ก็เป็นส่วนที่แบบอยู่ใกล้ๆครับเขาบอกว่าถ้าเกิดเวลาเราเทรนเราพยายามฝึกให้มันอยู่ไม่เหนือจาก lactate threshold ใช่ไหมฮะใกล้ๆเป็น aerobic. Zone 4 is just above OBLA. Is where swimmers use this. They call the sets that they use at that intensity. They call it lactate tolerance. They're producing lactate at relatively low amounts, but you're trying to improve your body's ability to tolerate the lactate, to buffer the lactate, so you can compete even with that limitation to your performance. โซน4นะก็จะเป็น aerobic threshold นะครับแล้วก็อยู่ตรงโซนที่เรียกว่าเมื่อกี้พูดถึงอธิบายของปลา And the last 3, you see, it keeps getting harder, so the intervals have got to be shorter and shorter. The work to rest ratio increases as you get towards zone 7, in which you have a very short
very short duration of the interval with a very long rest period. ส่วน3โซนที่เหลือจะเป็น aerobic แล้วก็เป็น intensity อันนี้เข้าดูที่ตัวของ work rest ratio นะครับก็ถ้าหนักขึ้นเรื่อยๆก็จะมีการพักนานขึ้นอย่างเช่น 6-7 จะเป็น work 1:12 และ 1:20 เลยพักนาน I apologize, but I don't really see the physiological reason or how you would classify those last 3 zones. It just seems like more of the same, so I wouldn't know how to use or prescribe exercise based upon those last 3 zones. ก็อาจารย์เขาก็ไม่แน่ใจว่าจะต่างกันยังไงนะครับระหว่างไอ้3โซนที่เหลือเนี่ยในเรื่องของ physiology RCP ไปไหนแล้ว RCP คืออะไร Was a previous slide เกิด RCP Respiratory compensate point what does RCP mean on this zone 4 I don't know what that means. Anybody have an idea? Respiratory compensation ครับ Respiratory compensation point Call that ventilatory threshold. With an increased lactate production, you get rid of the lactate, or your CO2 produced is pretty linear until you get to a point where lactate starts being produced a lot. And one of the byproducts of lactate metabolism is production of CO2, which we call non-metabolic CO2. It's not CO2 produced by the mitochondria, it's produced from the breakdown of lactate. So the respiratory compensation point is also called the ventilatory threshold. So your CO2 is going to be going up like this. This is metabolic CO2, breakdown of lactate, which is going to cause a sharp break in that CO2 versus work line. เพราะว่า RCP ก็อีกชื่อหนึ่งเป็น ventilation point นะครับช่วงที่ CO2 มันขึ้นซึ่ง CO2 ก็อาจจะขึ้นจากมีการ break down จากส่วนอื่นด้วยทำให้ขึ้นเพิ่มขึ้นมา So those zones in most athletes, I mean, we monitor if they're in the zone that we're looking for using heart rate. ก็โซนถ้าเวลาเราใช้งานจริงๆก็เรามาดูเรื่องของ heart rate หลักนะครับอัตราการเต้นหัวใจ The best way to do it, we put them on a metabolic cart when they're training, but that's ridiculous. So instead, we use heart rate as a substitute for VO2. The relationship between VO2 and heart rate is perfectly linear, so it makes it a valid alternative to using actual VO2. จริงๆ the best way ก็คือวัด VO2 นะครับแต่ว่าเนื่องจากเวลาไปวัดก็ลำบากนะเสียตังค์ด้วยนะครับไม่มีเครื่องก็ใช้ heart rate ซึ่งมันจะมี heart rate กับ VO2 มีความสัมพันธ์เป็นเส้นตรงกันเราก็ดูเองง่ายๆ There's a couple ways you can come at these percentages. One is just using a percent of max heart rate. Percent of max heart rate doesn't correlate perfectly to actual percent max VO2 or percent VO2. So at a percent of max heart rate of 66, that would correspond to a max VO2 of only 50%. ถ้าไปให้เปอร์เซ็นต์ของ maximum heart rate นะครับเขาบอกว่าก็มันไม่ได้ฟิตเป๊ะๆกับ VO2 ว่าทีเดียวถ้า VO2 50ต้อง heart rate จะเป็น 66 So it's an easy way to go about it, but it's not as physiological as we'd hope. So instead, we use more accurately the percent of heart rate reserve. And you see there's a pretty close correlation, though
that's made up for the television audience. It doesn't work that closely. ก็งั้นถ้ามาใช้ตัวของเปอร์เซ็นต์ heart rate reserve นะครับมันจะ correlate ก็จะไปกับ VO2 max ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะว่าให้มาใช้เปอร์เซ็นต์ของ heart rate reserve แทน If I wanted to assign training zones according to the percent of max heart rate, very simple to do. If my aerobic threshold is 70% and my anaerobic is 90, just takes percentages of max heart rate and I get my target heart rate, 126, 162 in this case. อันนี้พวกเราน่าจะรู้จากกันดีนะครับใช่ไหมครับ220ลดประยุกต์นะครับแล้วก็ไปคำนวณหาmaximum heart rate นะครับว่าเป็นเปอร์เซ็นต์จะเอากี่เปอร์เซ็นต์ก็คูณเข้าไป So if you were asked to assign training zone to a 20-year-old, this is how you do it. You take 220 and subtract their age, so their age predicted max heart rate is going to be 200. And then you take 70% of 200 to get the aerobic threshold or the low end. It's right here. 70% of 200 is 140. The upper end, 7% of 200 or 90% of 200, 180. อันนี้ก็ตัวอย่างครับสมมติว่าถ้าจะหาสำหรับเด็กอายุ20ก็220ลบ20ก็เป็น200แล้วก็ดูว่าเปอร์เซ็นต์ที่เราจะเอา target zone เป็นเท่าไหร่เช่น 70% กับ 90% ก็เอา 0.7 กับ 0.9 คูณเข้าไปเราก็ได้ range เป็น target heart rate zone ขึ้นมา And since our maximum heart rate goes down 1 beat per year, according to this equation, you're going to see this training zone decrease in a nice linear, perfect fashion as we get older. ก็อย่างที่เขาเล่าให้ฟังว่าถ้าเกิดนั้นตัวของอายุมากขึ้นมันก็จะลดลงประมาณ 1% ต่อปีนั้นกราฟมันก็เลยจะลดลงนะครับลดลง The more accurate version is the Carbonian method, also known as the heart rate reserve method. And this takes into consideration the resting heart rate as well. The idea is that the heart rate reserve is how many beats you have to use above resting. So in this particular case, the resting heart rate is 60. Okay? Maximum heart rate is 180. So this person's heart rate has a reserve of the difference between those two. So it can go from 60 and it can go up 120 beats to 180. อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ใช้ที่เมื่อกี้เขาบอกว่ามันจะ predict ตัว VO2 ได้ใกล้เคียงกว่าเป็น heart rate reserve นะครับหรือ Carbonian method นะครับก็เอาลบด้วยresting heart rate อัตราการเต้นหัวใจขณะพักนะครับก็ลบแล้วจะเห็นว่ามัน 180 ลด 60 จะมี heart rate reserve 120 ก็คือ reserve จาก 60 ขึ้นไปได้ 120 ครั้ง And in determining training intensities, you take the heart rate reserve of 120 and multiply by your percent of max effort that you're looking for. So in this case, we're looking at 60% as the low end. It's going to create the lowest heart rate. It's going to create a training effect. And 80% as the high end. ก็กำหนดนะครับสมมติว่าเราต้องการ intensity ประมาณ 60-80 ก็ 60% คูณกับ 120 ก็กลายเป็น 12 แล้วก็ 80% คูณกับ 120 ก็เป็น 96 นะครับ You take those percent of heart rate reserve, add your resting heart rate back to it, and you get your target heart rates, which is going to represent 60% of max VO2 to 80% of max VO2, a fairly close correlation. เสร็จแล้วก็พอได้ค่าปุ๊บก็บวก resting heart rate กลับเข้าไปนะครับที่เรามีตอนแรก 60 ก็กลายเป็น target heart rate ของ 60% ก็คือ 132 ก็อีกอันหนึ่ง 80% คือ 156 นะครับอันนี้จะเป็นตัว predict ของตัว VO2 คือ target training zone. There's another way to determine how intensely you're going, and this is as accurate as going and do a medical test.
This is heart rate or perceived exertion. Okay. อันนี้ก็เป็น RPE ครับพวกเราน่ารู้จักเพื่อจะได้ดูว่ามีความเหนื่อยยากขนาดไหน How hard do you feel you're working? Are you working at maximum? Are you working at rest? I think we have a pretty good idea of where we're working. ก็ได้ดูว่าเราฝึกไอ้โปรแกรมหรือนักกีฬาที่เราฝึกเนี่ยถามไปดูว่าเขาหนักขนาดไหนมีความเหนื่อยยากขนาดไหนครับ And so we can prescribe exercise based upon a rating of perceived exertion. The original board scale, 15-point board scale, the values we were looking for was somewhere between 13 and 15. That was the 70 to 90, or the 60 to 80% heart rate reserve. If they were somewhat hard, if it felt somewhat hard, then that was sufficient to get a training effect. ก็ถ้าเป็นอันเดิมของบอกสเกลที่เป็น15 พอยก็ดูประมาณ13 ถึง 15นะครับดูว่าเขาเนี่ยหนักเอ็กซ์ไซส์อย่างที่ให้ไปโอเคไหมมีความหนักหรือเปล่า People had difficulty coming up with the numbers using a 6 to 20 scale. So Gunnar Borg came up with a category ratio scale. It says, well, tell me on a scale of 1 to 10 or 0 to 10 how hard you're working. And it seems that most people have a much better idea when using that scale. แล้วก็สเกลอีกอันนึงก็เป็น category ratio scale ครับอันนี้จะเริ่มจาก0 ถึง 10 ดูง่ายๆครับงั้นพอเข้าใจว่า0ก็ไม่เหนื่อยเลยนะครับไม่เกิดอะไรขึ้นกับ10ประมาณเหนื่อยสุดๆนะครับก็อันนี้คนก็จะบอกง่ายกว่าที่จะเป็นความเริ่มจาก6 ถึง 20อะไรเงี้ยบอกสเกล1 ถึง 5คือ ทำไมอ่ะ ทำไมมันไม่มี1 ถึง 5เป็นเรื่อง6เลย อ๋อทำดิ ทอนแม่แสบ The third variable, the third type of overload you could use to increase the aerobic function is the duration. How long are you going? How much time are you spending at specific training? เราใช้งาน อันนี้ก็เป็นเรื่องของระยะเวลาครับแล้วเราจะฝึกนานขนาดไหนจะมากน้อยขนาดไหนนะครับแล้วก็จะเป็นตัวบ่งบอกตัวแปรหนึ่งที่สำคัญ Now we talk about aerobic training for normal person. Okay. We say that the duration of the training should be between 20 minutes and 60 minutes. 20 minutes being the threshold. You have to go at least 20 minutes before your body says, oh, I get it. You want me to get better. Okay? That's going to stimulate adaptation. So the 20 minutes has typically been the threshold that we need in order to get aerobic improvements. ส่วนมากก็ประมาณเขาบอกว่าประมาณ 20-60 นาทีใช่ไหมครับแต่ว่า 20 นาทีมันจะเป็นจุดเริ่มต้นก็คือประมาณต้องทำให้ได้อย่างน้อย 20 นาทีขึ้นไปแล้วก็มีการปรับตัว Where the 60 minutes comes in, it's not that above 60 minutes you're not going to get any training effect. It's just when you get to about 60 minutes of exercise, you run into the law of diminishing return. Yeah, you will get fitter if you go for 70 minutes or 90 minutes, but the improved performance is so small that for most of us, it's just not worth it. Particularly personnel exercising for their health, going for 80 minutes is just not worth the extra effort to get that very small improvement. แล้วก็60 นาทีตัวเลขนี้ครับก็มาจากไหนเขาบอกว่า60 นาทีเนี่ยจริงๆจะทำถึง 70-80 ก็ได้ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าไอ้ตัว performance ที่มัน improve มันน้อยมากงั้นก็ทำถึงประมาณ60 นาทีงั้นก็เลยกำหนดว่าประมาณ 20-60 But this component of the exercise prescription has really come under a lot of scrutiny over the last few years, and it's kind of nebulous as to what is the ideal, what's the optimal exercise duration to get training effects. ก็มีการคุยกันเรื่องของว่าอะไรคือที่เป็นระยะเวลาที่เหมาะสมในการที่จะออกกำลังกายที่เหมาะสม optimum. Depending upon the intensity, I mean, if you go low enough,
I mean, intensity is low enough. If it's, 65, 70, below the aerobic threshold, there is no limit to how long you can go. I mean, as long as you get the fuel in, you can go as long as you want. อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับความหนักด้วยนะ intensity ครับก็ระยะเวลาทั้งสองตัวมีความสัมพันธ์กันนะครับ In the United States, there's a race across America in which people race their bicycles across the United States. The United States is 5,000 kilometers across. And these people do the 5,000 kilometers. The record is 8 days. They will cycle for 22 hours a day and basically rest for 2. And that's basically continuous exercise. The only thing that keeps them from just going for 8 days straight is that you can't function without some type of sleep. ก็ในอเมริกาจะมีแข่งจักรยานปั่น 5,000 กิโลข้ามทวีปข้ามลังนะครับก็บอกว่าระยะเวลาที่ทำก็แข่งก็8 วันนะครับ8 วันแต่ระหว่างนั้นต้องพัก2 วันปั่น22 ชั่วโมงพัก2 ชั่วโมงต่อวัน8 วันเป็นคอร์สไม่หรอ8 วันคอร์สแต่ละวันเนี่ยปั่น22 ชั่วโมงพัก2 ชั่วโมงปั่น22 ชั่วโมงพัก2 ชั่วโมง only 2 hours rest 2 hours rest during 22 hours Yeah. 2 hours every 24. นอนยังไง ตอนนอนก็ไม่ปั่นสิครับ ไม่ 2 hours rest is sleeping only 2 hours and then you go again นอนแค่2 ชั่วโมง ก็หลับบนจักรยาน It's actually 2 hours off the bike. 2 hours off the 2 bike hours off the bike. So you get off the bike and you try to go to sleep. It might take a little while before you can get to sleep. So typically an hour and a half is all they're going to get of actual sleep. So that race is basically, it's not about exercise duration or function of something physiological. It's basically a sleep deprivation contest. Whoever can go with the least amount of sleep is going to win. ใครนอนน้อยสุดก็จะชนะ2 ชั่วโมงนี้ออกจากหมายถึงลงจากจักรยานลงไปนอนแต่กว่าจะนอนหลับก็ไม่รู้จะต้องนอนแต่อาจจะเหนื่อยมากพอลงหัวถึงหมอนก็หลับเลยก็ได้ maybe they too tired get sleep after they get off the bike ขับมอเตอร์ไซค์ยังเหนื่อยเลยปั่นจักรยานแล้วeat on the bike also what about eat on the bike Yeah, they eat on the bike. and now I go to the toilet on the I got more question about toilet how they get out It's on the go. You have a car drive up beside you. โอ้จะเข้าห้องน้ำเนี่ยเนาะ So at a certain point, exercise ก็ลง duration, จักรยาน it's no longer a challenge to the aerobic system. It's basically a fuel problem. If you get enough fuel in, you'll be able to go as long as you want. And this usually occurs about an hour and a half. If you can go an hour and a half, after that is just, you can continue as long as you would like, as long as you get the right fuel in. เราบอกว่าถ้ามีพลังงานที่เพียงพออย่างน้อยก็ไปได้ต่อเรื่อยๆอย่างเงี้ยกินบนจักรยานก็ไม่เป็นไรปั่นแต่ใช่แล้ว like Tour de France they probably during the bike Yes, they have actual feed stations and times in the race in which they slow the race down a little bit to get their food, and then they eat the food as they're pedaling slowly, no racing. Then after a certain period of time, they're back to full speed. ตอนกินก็ปั่นช้าเลยเข้า ปั่นช้า What do they eat? Food like blues? They eat food. Like real food or just like protein bar or something like that? No, you're not going to find them eating protein bars and energy bars and all that, energy drinks. That's not food. I mean, you can only go so long doing that. No, they give them sandwiches and well, they give them Coca-Cola. They like to do that as well. But real food, they eat real food. ส้มตำไก่ย่างอะไร ต้อง
The love. So you have the sticky rice chicken ครับ I don't know. แข่ง Maybe เพื่อ they อะไร do. เขาทำเพื่ออะไรกันครับ แข่งเพื่ออะไร Do they have the what is the price for the across those state the race what is the biggest price for that race Prize? One, Yeah. one. I think just a pat on the back. Good job. There is no money or No, no. That's the thing. It's just it's a pure personal challenge. I mean, to actually do this, you can't do it by yourself. You've got to have a support band. So people will rent RVs, 30-foot RVs, and follow them the whole time. So it's going, and that's very expensive. So it might cost $20,000 or $30,000 to even compete in this race, and there is no reward at the end. ไม่มีรางวัลให้ครับทำเพื่อความสะใจ ก็จะมีรถ RV รถบ้าน อ๋อ ขับ มีร ตา ถ ม ให้มีตาม แล้วก็ปั่นจักรยานไปแต่สามีก็คงปั่นไปลูกเมียก็อยู่ในรถแล้วก็เป็นไงว่า หาตัวใหญ่เข้าไว้จะได้พวกเอาไปกิน แล้วก็เอาเงินประกัน Instead maybe like family husband in compete and then wife and kids is in the RV so right ถ้าคิดไปไกลขนาดนี้ make ถ้าเราหมวกกันน็อกกันด้วยไปปั่นกินไปอยู่ในรถแล้วก็นั่งกินข้าว ฟังเขาเลย 22 ชั่วโมง ถูกใจเลยนะคะ 22 hours ถูกใจมากอะไร ชั่วโมงละ ปั่นเพื่อความสะใจไหม ถ่ายวันละครั้ง I tried one time to ride my bike across the United States. Did Yeah. I didn't make it. when you said across the state from where to where San Diego to Tallahassee, Florida. จากฝั่งแคลิฟอร์เนียไป Pacific to Atlantic ไปฝั่งฟลอริดานี่เขาทำนะครับ next time you take you with you ไม่ไปด้วยนะ But you know, after a certain time, it was just a fuel problem. ไม่รู้แกทำอะไรเมื่อกี้เขาจะทำอะไร And all I had to do, I mean, once you got used to riding 2 or 3 hours, you could go for 10. There's really no difference. You just need to get the right amount of fuel. And it was a pretty simple routine, pretty simple formula. Every hour, I took in 200 kilocalories of energy. Some type, it didn't matter. Usually was a high carbohydrate, pure sugar. That's the best source. As well as I used a 4-to-1 ratio of carbohydrate to protein. Because with the protein, you're going to absorb the carbohydrates at the highest level. If you just eat pure carbohydrates, there's a chance of bonking or dropping your blood glucose levels. But bringing in protein, it's much more effective. เขาก็กินคาร์โบไฮเดรตกับโปรตีนอัตราส่วน4 ต่อ 1ตอนแข่ง So you did finish across the state No, I didn't go very far. ต่อนะเราสมัยจากแซนดิเอโกไปถึงโคนนะอุตส่าห์ปั่น No, I tried it twice, and there was legitimate reasons why I quit where I did. But both times I went from San Diego to Phoenix, which is 700 kilometers. 700 กิโล And I did that in 3 days, so it was like 230 kilometers a day, 700 กิโลใน3 วัน which took me about 10 hours every day. So I did 3 10-hour rides. And it really was routine. I mean, once you get to the point where you're fit enough so your rear end can tolerate sitting on your bike, it's just a matter of getting fuel in. And I followed that very simple formula. You get it in, I could go as long as I wanted, and I would just stop at the end of the day when I was too bored to continue. And then you're going to try to replenish the glycogen as quickly as you can. And we have a 2-hour glycogen window, they call it, in which if we're going to replenish the glycogen, that's the best time to do it. The body's most receptive. And again, at that time, you're going to bring in a 4-to-1 ratio of carbs to protein, as much as you can get in. And the best sources are pure sugar. Just take sugar if you want, but you don't have to have any
follow any nutritional advice. Don't have to worry about fiber. All you're worried about is getting glycogen restored. And after eating for 2 hours, I'm done for the day. Go to sleep, wake up the next day, and do it all again. ใครไปแข่งเขาไหมครับไม่ไปแล้ว ผมยังต้องดำรงชีวิตต่อไปเรื่อย 700 กิโล10อะไรนะปั่น ๆมันตามว่ากรุงเทพเชียงใหม่เลยนะครับ หน้ารอนะไม่ได้เชียง ผมขอนั่งรถทัวร์แล้วผมไปรอตรงนู้น แล้วก็ขึ้นอยู่กับความทนทานของก้นว่าทนได้ขนาดไหน พอปั่นไปเรื่อยๆเริ่มชินคนเริ่มดังเชื่อyou get the your rap พอเนี่ยไป tolerate โอ้สุดยอดแต่เราเหมือนจะปั่นเข้าข้ามพอดีได้ Okay, let's call it a day. We'll finish this up tomorrow morning. โอเคครับ วันนี้ก็คงเหนื่อยกันนะว่ายังสอบพรุ่งนี้ครับตอนบ่าย 2ครับ เรียนสอน CSC อ๋อ เหมือน they want to know about the exam question is going to be on the PowerPoint or is going to be in the from the book สุดยอดเลย so they can study they're good students Well, this class is all